avoir fêté ses 60 ans, ma grand-mère s'est installée dans une chaise. Et elle n'a presque plus bougé. Elle y a passé ses journées, regardant de temps en temps par la fenêtre. Elle semblait submergée par une méditation difficile à interpréter. Elle regardait le séjour peuplé de meubles et de souvenirs secrets qu'elle savourait avec un sourire à peine perceptible. À ses genoux, moi, j'avais plaisir à réfléchir et à jouer. Le temps n'existait pas. Je me souviens qu'un jour, elle m'a dit « Mon enfant, aujourd'hui, c'est le 6 janvier, tu dois aller voir sur la terrasse. » J'avais 7 ans, alors à cet âge-là, le 6 janvier voulait dire pour moi beaucoup de choses. Je me suis avancé vers la porte vitrée qui menait à la terrasse. Ma grand-mère l'a ouverte. Et un paysage plein de jouets s'est ouvert devant mes yeux émerveillés. Il y avait toutes les couleurs, toutes les formes qu'on puisse imaginer. Certains jouets étaient même plus grands que moi. Je n'oublierai jamais ce voyage dans cet univers fantastique. À un moment donné, j'ai tourné la tête vers la porte où mon aventure avait commencé. Ma grand-mère et mon père étaient là. Ils me souriaient. J'ai ressenti comme une brise fraîche, pleine d'amour et de générosité. Oublier, impossible. Une autre fois, j'ai posé une question délicate à ma grand-mère. Tu étais amoureuse de mon grand-père? Elle m'a répondu. Je ne sais pas. Je me souviens, nous étions 3 sœurs. Il est arrivé chez nous par une journée d'automne. Après nous avoir regardés avec attention, il a dit à ma mère: je choisis Maria. Et j'ai compris qu'il serait mon mari, le père de mes enfants. Mais pour l'amour, je ne me suis pas posé de questions. Après un silence, elle s'est tournée vers moi. Et elle m'a dit avec tendresse: toi, Gulliver, tu es différent. Tu seras le maître de ta vie. Croyez-vous que je suis? Qui croyez-vous que je suis? Qui croyez-vous que je suis? Qui croyez-vous que je suis?
auteur de vos si petites histoires, le raconteur de vos romances les plus noires. Je suis l'immortelle figure du voyageur, le joueur de mots et l'amuseur des mondes, Les traversant toujours comme on marche sur l'eau. solitaire et invisible. Je vois les drames humains. Cela me divertit et démange ma guitare. Je chante alors sans cesse les joies et les déboires. Son corps, mon cher poète, esprit, ami, soi. L'homme, un beau jour par ennui m'imagina pour écrire à sa place les histoires des rois. Et oui, Et oui, illusion je suis, illusion je suis, soupir, soupir, je resterai. je resterai. En regardant en bas s'ébattre mes créateurs. Créateur! Créateur! Ainsi ils m'ont perché au-dessus des nuées, isolé tel un dieu pour gouverner leur art. Créateur orgueilleux orgueilleux de leur vaine pensée. Eh bien, chantons, jouons. Puisqu'ils le veulent ainsi. Chantons, jouons, puisqu'ils le veulent ainsi. Chantons, jouons, puisqu'ils le veulent ainsi. Esclave et troubadour je suis. Annonceur fidèle des innombrables contes écrits par les mortels. Voyageurs éternels, poètes immortels. Écoutez. Récits et poèmes se fondent dans la vie. Les artistes oubliés inspirent le sommeil. Des poètes nouveaux en quête de réveil. Écoutez cette histoire aux multiples visages, de voyageurs perdus dans le miroir des âges. Elle vient, celle qui aima et haït. Celle qui fut bannie, Elle se nomme Andrea. J'attends depuis des heures, assise, immobile. J'attends. J'attends l'homme qui doit venir m'aimer. Je suis assise à la même place que ma mère, que ma grand-mère, pétrifiée, le regard fixé vers l'horizon. Depuis des siècles, nous sommes rivés au même rivage, répétant les mêmes rituels voués au retour des hommes. Je ne me supporte plus. Ma patience est sur le point de se rompre, déraper, décrocher de cette loi ancestrale. Je délire. Je le vois, je l'entends. Bonjour, ici c'est le matin. Le soleil assiste à ton lever. La lune veille sur toi. Quand reviens-tu de ton expédition? Pour le moment, je ne sais pas. Notre navigateur a noyé la carte avec du champagne. C'est absurde. Ici, tout est absurde. Où es-tu? Mes bottes vigoureuses me portent toujours plus loin, mais jamais dans un endroit précis. L'important n'est pas de savoir où nous sommes, mais où nous allons. Et où allez-vous, cher ami? Vous, le plus aventurier de notre famille. Nous parcourons les mers, à la recherche de la terre promise, celle où règne l'utopie de notre monde. L'utopie. C'est vrai. Cet idéal, ce monde parfait où nous les femmes devrions vous rejoindre, cette terre promise où poussent tous les rêves de nos légendes qu'on raconte aux enfants pour les endormir. La route est difficile.
Ton père nous entraîne toujours plus loin. Mais c'est un bon chef, il sait prendre soin de son équipage. Même si c'est au prix de quelques vies. Tu es fou. Pauvre femme si fragile. Bonsoir. Pauvre c'est naïf. Bonjour. Je me rappelle encore ceux qui sont morts, revenus sur le sable de nos côtes, portés par les vagues protectrices de la mer. Carlos, Peter, Jean, Ilias, Takashi, Nathanaël, John, Max, Ernesto, Arik, Brooke, Raphaël, Nikido, Miguel, Kinfo, Sergueï. Mon amour. Il est déjà parti vers notre voyage. Ton corps froid se fige entre mes mains. Tu es si calme, si paisible. Toi, le plus téméraire des Gulliver, celui que mon père vénérait, celui que j'admirais. Il est déjà loin. Éternel souvenir aux confins de ta mémoire. Il n'est plus rien qu'un esprit soupirant vers de nouvelles conquêtes. J'aimerais tellement te toucher encore, te voir, entendre ta voix. Adieu. Non. Il sera ton guide. Tes rêves seront ses portes vers la réalité. Chercheur de mondes perdus et de contrées magiques. Adieu. Comment puis-je accepter qu'on me retire le bonheur, l'amour, pour un monde jamais atteint? Encore un Gulliver, tombé dans son voyage, mort pour une chimère. Je refuse. Seule, tout au fond de moi, je sens comme un grand vide, un abîme. J'ai peur. M'en faire pour vivre à présent. Je veux m'étendre et m'endormir doucement. Ce sera mieux ainsi, beaucoup mieux. Je ne sens plus rien. Je me fige. Ma respiration est saccadée. J'étouffe dans ce monde trop étroit où tu n'es plus là. Est-ce là mourir? Non. Pas comme ça. Ce ne serait qu'une paix illusoire, une paix artificielle, rien de plus. L'espoir, mon Dieu, l'espoir est toujours là. Regarde. Tu me vois, n'est-ce pas? Tu m'entends? Tu comprends à quel point je souffre, à quel point je désire mourir, vivre pour toi, je suis folle de toi, presque morte. Faut-il t'oublier pour vivre? Voir le bonheur, le chercher, l'apprivoiser. Le trouverai-je ici? Non, pas ici. Impossible. Voilà des jours que je pleure et personne ne m'entend. Ici, la vie est pire que la mort. Mais la paix existe quelque part, et je la trouverai. Ma fille, je te bannis de ce monde. Les voyageurs n'aiment pas les mélancoliques. Tu es seul par ta faute. La tristesse t'a mené au-delà des frontières de mon rêve.
suis un voyageur politique, engagé dans la quête sans fin d'un monde parfait. Tu n'es prostituant ton corps et tes mots au fil du chemin. Notre voyage s'arrête là. Arrête! Je pars. Tu as raison, je ne suis pas digne de ce village. Je refuse de sacrifier ma vie à perpétuer ton sang. Je ne veux pas être ce ventre où grouille votre semence glorieuse. Mais regarde le corps déformé de ces femmes, de la tienne, de ma mère. Elle est morte d'épuisement pour avoir accouché de 10 enfants. 10. Bon, malheureusement, 9 sont des filles. Un seul était un garçon et il est mort en bas âge. Dramatique. Le seul mal qui aurait pu faire ta fierté n'a pas vécu. Maudite. Voilà ce que disait ta femme. Maudite, celle qui n'enfante que des filles. Le mépris et la violence diffuse de ce village l'ont tué. Est-ce donc notre fatalité d'attendre encore et toujours l'homme, consacrer notre sexe à l'assouvissement de ses désirs, satisfaire au retour d'une expédition les pulsions fantasmées du mari, déposant dans les draps conjugaux des parfums exotiques et des maladies mystérieuses? Ils arrivent sans prévenir, nous surprennent au cœur de la nuit et s'emparent de nos corps. Lui n'était pas ainsi. Il était seul et pourtant tu le respectais. Il a disparu. Je refuse d'attendre personne d'autre. Ton discours orgueilleux était inutile. Au moment où son corps est revenu sur la plage, j'ai décidé de quitter votre famille. Il faut partir à présent. Fuir, partir, ne jamais revenir. J'ai peur. La tête me tourne, mais je suis forte, puissante. Je marcherai jusqu'à ce que je trouve un sens à mon existence. Moi aussi, je suis un Gulliver à l'aube de ces voyages. Andrea est parti! Abandonné de tous! Proscrit! Mais le monde est vaste! Le monde est vaste! C'est vaste! Le monde est vaste! Oh, le monde est vaste! Le monde est vaste! Orlando! Orlando!
lui. Non. Oh, peut-être lui. Non, peut-être lui. Peut-être lui. Et lui. Et lui. Et elle. Oh, peut-être lui. Oh, peut-être lui. Peut-être elle. Lui. Peut-être lui. Non. Oh, peut-être lui. Peut-être lui. Enfin, mon merveilleux pays de Mirbatal. Regardez cet homme. C'est Gulliver, notre héros. Il arrive au merveilleux pays de Mirbatal. Mirbatal. Le rêve d'un pays de rêve. Mirbatal. Les traditions républicaines. Oui, nous sommes indésirables dans cette île de bonheur, de richesse, de tolérance et de beauté. Richesse. Oui, Mirbatal arrive au sommet. Il ne faut pas que je parle trop fort. Il faut que je parle de façon claire et douce. Sinon, je vais me retrouver très vite tout seul au milieu de la fête. Ah, il y a aussi la beauté physique de cette ville. Et en effet, tout semble beau à Mirbatal. Ou presque. J'ai décidé d'installer ici mon atelier de peinture, sculpture, et sans doute plus encore. J'ai la tête pleine de projets et un énorme besoin de vivre, d'aimer et de créer. Après toute une rencontre pleine de coïncidences, je me suis donc retrouvé installé ici, à Jeville, la capitale de Mirbatal. Jeville, la plus belle ville du monde. Ou presque. On peut se tutoyer, n'est-ce pas? Nous sommes des amis, hein? Alors, mon petit peintre, tu es content d'habiter dans le plus bel espace de Jeville et le plus cher. Et en plus, j'accepte que tu me paies le loyer
en tableaux. Je suis un grand collectionneur, un grand amateur d'art, vous comprenez? Bien, mon petit peintre, alors, tu es content d'être arrivé ici dans cette ville et de m'avoir rencontré comme ça, par hasard. Hein? Mais le hasard n'existe pas. Le hasard, moi, je peux le modeler comme tu modèles des sculptures. Bien, mon petit peintre, alors. Tu es content d'être arrivé ici, dans cette ville et... Toi, tu es un artiste. Et moi, j'ai besoin des artistes. Toi, tu as du talent, toi, tu as du charme. Hein? C'est une combinaison dangereuse. Mais pas pour moi, bien sûr. Tu dois savoir qu'à la fin, je gagne toujours. Mais pourquoi vous parlez comme s'il y avait déjà un conflit entre nous? Je suis très content. J'ai trouvé mon espace de travail. Et voilà. Je te remercie pour la générosité de tes conditions. Je veux dire, dans le contrat. Mais quel contrat, hein? Ce contrat ne vaut rien, sale papier, moi je me fous des papiers! Nous sommes des amis. Toi, l'artiste. Moi, ton administrateur. Ton protecteur. J'espère. Protecteur? Je comprends pas. C'est très simple, si tu as besoin de parler avec quelqu'un, si tu as besoin de conseils, moi j'ai une très grande, une très large expérience. Pas seulement dans cette ville, ni dans le pays, mais dans le monde. Moi, je travaille partout. Vous avez une activité internationale. Et quand je vous écoute, je peux imaginer Paris, New York, Londres, Milan à portée de ma main. Oui, Milan, exactement à Milan. En ce moment, j'élabore un grand projet à Milan. Oh, je viens de créer un axe Milan, Berlin, Londres. Bon, ça ce n'est pas intéressant pour toi. Allez, mon petit artiste, va travailler dans l'espace que je t'ai donné. Vous ne l'avez pas donné, cet endroit, j'ai un contrat. Allez, toi tu aimes ce mot contrat. Hein? Oui. C'est un contrat entre toi et moi. Allez, va travailler, va créer de beaux tableaux. Moi, je suis très curieux de voir ton talent exploser en forme et en couleur. L'art, pour moi, est essentiel. C'est comme la bouffe. J'adore manger des tableaux, des sculptures, tout. Je mange tout. Io ti amoresco, mi orgoglio, e tu
Je mange tout. Tout? Oui, tout. Mais il ne faut pas avoir peur de moi. Je suis ton ami. Tu verras. Ton meilleur ami, c'est moi. Vuelven los pasos a dibujar camino. Todo está siempre los ojos blanques de calor. En mirar acaricia los últimos días de una historia hermosa. Una gran fiesta. Encuentros tardíos, C'est toi. Moi? Je comprends pas. Nous sommes déjà vus? Non, excusez-moi. Je me suis trompée. Je parlais de quelqu'un d'autre. Il était comme il était. Il était devant mes yeux. De temps en temps, nos regards se croisaient. J'étais inondée de lui et je me sentais bien. Très bien. Elle est en face de moi. Je sens que ma tête tourne. Je suis à l'orée de ma vie qui m'enchante. La regarder, c'est comme un jeu. Mais je ne veux rien dire sur nous. Alors, je parle. Je dis des choses sur la vie, sur mes projets, sur mes rêves. Je suis peintre. J'ai déjà commencé. Il a compris que devant lui, un monde nouveau commençait à s'ouvrir, comme une fleur, comme un fruit délicieux. Je te vois, je te souris. Quand mes yeux et les tiens se rencontrent, je te dis d'un regard, je t'aime. Immédiatement, je cherchais quelque chose au fond de moi et avec pudeur, j'ai parlé d'un thème sérieux. De cette façon, il ne pouvait pas lire en moi. Et pourtant, avec ce regard, je m'étais livrée complètement. Elle est unique. De mille façons, elle était elle. Mais j'ai décidé de ne pas en parler. De ne pas parler de cette partie essentielle d'elle qui m'avait perturbé. Je voulais rester dans cet espace, à la limite du réel. Ce que je ressens, c'est beau, ça c'est sûr. Je l'aime. Ce jour-là, il était plus beau que jamais. Et son intelligence était semblable à son physique. C'était un prince à mes yeux. Et je recevais cette vision comme une offrande. A veces me paseo por la ciudad
contigo. Imagino tu mano que acaricia mi hombro. Y yo te digo cosas y tú me sonríes. La gente nos mira porque nos amamos. Mais te montrer qui je suis. Mais aussi, tu pourrais être. A veces me paseo por la ciudad contigo. Imagino tu mano que acaricia mi hombro. Y yo te digo cosas y tú me sonríes. La gente nos mira porque nos amamos. La gente nos mira porque nos amamos. Bonsoir, cher enfant. Bonsoir, maître. C'est la première fois que vous me parlez de cette façon. De quelle façon? Je t'ai dit bonsoir, mon enfant, c'est normal. Qu'est-ce que ça veut dire, normal? Quoi? Non, oubliez ce que je viens de dire. Vous êtes mon maître, je suis venu ici pour apprendre. Je suis venu de très loin pour ça. Là, tu as l'air trop sérieux. Mon enfant. Je voudrais vous demander une chose. Je voudrais vous tutoyer. Est-ce possible? Oui, oui, bien sûr. Alors je voudrais te dire que si je ne t'ai pas parlé avant, ce n'était pas par manque de désir. Le désir. Oui, enfin, de désir d'arriver à parler, à avoir un contact avec vous, avec toi. C'est rien, on peut parler, c'est normal. Oui, mais maintenant les portes s'ouvrent, alors j'ai envie de parler, j'ai beaucoup à dire. Alors parle. Moi aussi, j'ai envie de te parler. À quoi penses-tu? Si quelqu'un avait le courage de baiser les lèvres de l'être aimé, comme tellement de gens en ce moment baisent les lèvres de la personne qu'ils aiment, c'est drôle. Aujourd'hui, je crois que tout est possible et malgré ce sentiment de liberté, j'abandonne. Je me laisse aller sur cette plage alors que la lune me dit de faire autrement. Toi, je ne sais pas où tu es ni ce que tu fais. Malgré la tristesse, je sens une joie, presque sauvage. Oui, exactement, je vois un animal sauvage qui traverse cette plage avec une force illimitée. Enfin, je veux seulement dire que je rêve. Toi, tu aurais fait le reste à ta manière. Après tout, j'admire tous les détails de ta façon d'être. De dire, de faire, de bouger. La beauté de ta nonchalance quand tu te laisses aller sur une chaise et que tu me regardes. Ça, je ne peux pas le décrire. C'est comme une vague de bonheur. Bon, je comprends ce que tu ressens.
parler des émotions mieux que moi. La bouche est fraîche. Prête pour s'aimer. Mais je ne sais pas. Ou je ne peux pas les prononcer. Et je ne sais pas. Je ne veux pas savoir pourquoi. Mais tu es là, heureusement, face à moi, et ça me suffit. Ça ne me suffit pas. Enfin, tu veux t'échapper, pourquoi? Ne me demande pas pourquoi. Restons silencieux. Je veux juste continuer à me regarder dans tes yeux. Je te regarde, ça me fait du bien. Regarde-moi. Je sens ton regard dans mon âme. Toi et moi, en silence. Puis tous les autres aussi. Qui nous regardent et qui nous désirent, parce que le monde est plein de gens qui sentent et qui désirent. Et la vie continue, et mille choses se passent. Ou pas. Peu importe, vivre, c'est l'essentiel. Oui, mais toi et moi, nous faisons partie de cette vie merveilleuse. Pendant que les autres nous désirent, embrassent. Chaque jour, tellement de choses se passent. Et après, je reviens dans cet atelier, comme on revient dans un lieu unique. Et dans ce lieu, je trouve le bonheur d'une réalité autre, intouchable. L'amour et les secrets ont dû s'installer ici. Avec une force dont nous n'avons pas conscience, et que nous ne contrôlons pas. Alors je suis seul, complètement seul. Je ne sais pas quoi te dire. Une partie de ma vie n'est pas encore résolue. C'est mon vécu secret. Maintenant, je vais commencer un nouveau travail. Je le savais déjà. Le silence était toujours plein de cris de passion et de désespoir. Mais je reste ici. Il me reste encore beaucoup à faire, à apprendre. Je trouve ici une autre forme de bonheur. Peut-être qu'un jour, je serai moi aussi maître de ma vie. Le monde tourner sur lui-même comme une toupie devenue folle. On y voit les voyageurs assoiffés des déserts, dérivant sur les mers,
monde se perd dans le reflet parfait que lui offre mon regard. La perfection n'existe que dans l'aveuglement. Je suis pure. Les vices rôdent autour de moi, mais ils ne peuvent m'atteindre. Parfois seulement, comme poussé par une envie folle, je joue avec eux, juste pour éprouver un peu plus les limites de mon inaccessibilité. Voilà mon dernier jeu. Si j'étais la figure de l'amour, ils seraient mes amants, ceux qui aiment et désirent sans compter, ceux qui veulent me posséder et dont le rêve suprême est de me conquérir. Je vous ai vu de loin, mon amour, mon étoile, moi qui ne suis rien et qui vous aime du bas du monde, sans un sourire, sans une caresse. Je vous veux, je vous sens. Oh, je vois sous cette robe les formes séductrices de votre beauté. Je vous veux pour ma collection personnelle. Oh, ces rondeurs, cette peau de femme. Ah, la pureté a tout de même l'odeur de la chair. Permettez-vous que j'imagine un baiser, un chaste attouchement de nos corps. Mais pauvre bougre, ma poésie ne séduit pas les femmes. Seul l'argent les attire. Et moi, j'en ai énormément. Taisez votre ardeur à me conquérir, je suis intouchable. Vous ne me posséderez jamais. Ah oui? Vous croyez?
Tu maudites à présent. Tu es frappé par le sceau de la mort. Il va grandir. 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 Jusqu'à te tuer. Je ne voulais pas. Je ne voulais pas. Je voulais simplement jouer. Adieu. Pour te retrouver. Toi, qui as marqué mon cou. Regarde, les fleurs de cerisier se fanent autour de nous, car nous ne sommes plus que deux mortels, dans l'attente de la seule et unique chose qui nous unisse, la mort. Que veux-tu de moi, cocotte, hein? T'as un marmot dans le ventre. Tu veux des flèches? Rien. Je n'attends rien de l'homme que tu es. Mais je voulais porter un regard sans haine sur ta personne. T'apporter ma compassion et mon pardon. Seule cette attitude peut me libérer. Sale petite pute.
Toi, tu aimes jouer la seule des touches et exhiber ton corps. Sale gars. Je ne veux rien pour l'homme que tu es, sauf te guider vers la liberté et la paix intérieure. T'aider sera mon salut, t'aimer sera ma force. Hélas, te tuer serait la victoire de la malédiction. Tu es comme le dragon d'une légende ancienne de mon pays, un dieu cruel qui offrit en gage de cadeaux aux hommes le feu et la liberté. Qu'en firent-ils à toute ma vie? Ils utilisèrent le feu pour se battre et la liberté pour vivre. Ainsi naquit le pouvoir. Dehors. Sors. Avant que je ne décide de te baiser sur mon bureau. Moi, je suis le dragon. Je suis le pouvoir. Et toi, tu n'es rien. Ah! Tu es là, le petit artiste. Oui, bon, en effet, tu es un grand artiste. Ah, il est clair que si tu avais la capacité de m'écouter, tu pourrais aller très loin. Tu sais, je sais que tu as toujours des problèmes économiques. Hein. Tu sais, il a des problèmes économiques. Alors on va arranger ça. Mais tu me regardes sans comprendre rien. Tu ne crois et tu n'es rien. Je crois qu'elle... Non, tu ne crois rien! Écoute! Je te propose un deuxième contrat. À toi qui aimes les contrats. Un deuxième contrat. Oui. Et ma proposition pourrait te mener très loin. Tu pourrais gagner beaucoup d'argent. Et les conditions? Mais les conditions sont simples. Toi, tu travailles, tu fais ta peinture. Là. Moi, je m'occupe du reste. Je te transformerai en l'artiste le plus cher et le plus riche du monde. Je crois que j'ai compris. Alors? Alors la réponse est non. Mais comment ça, non? C'est non. Non mais... T'as pas compris, là? Personne ne dit non à moi. Je m'excuse, mais la réponse est non. Ah, il pensait être unique, hein? Eh, moi aussi, je peux faire son travail. Ah, tu veux du rouge, hein? Et tu penses être unique, hein? Ah, voilà du rouge, tiens! Ah, tu veux du bleu, peut-être? Voilà du bleu, tiens! Là! Tu veux du rouge encore, tiens! Voilà du rouge, là! Tu veux du bleu, voilà du bleu! Tu veux du rouge? Voilà du rouge! Tiens, du bleu! Voilà du bleu! Tu veux du rouge?
Quelqu'un m'a aidé à trouver la paix. Regarde, regarde ces formes. Regarde ces couleurs. Tellement illusoires et pourtant il s'agit de notre vie. Sur ce papier, on dépasse la seule réalité infecte du monde pour entrer dans un autre monde. Alors transforme-moi avec ces couleurs. Efface cette apparence, rends-moi plus humaine. Mais ça ne dépend pas de moi. D'où viens-tu? Je viens d'un pays où les fleurs de cerisier ne se fanent jamais. Une contrée légendaire. J'ai peine à croire en son existence à présent. J'ai parcouru les terres et traversé les mers pour tenter de comprendre ce qu'est l'humanité. M'inspirer de sa force et connaître ses faiblesses. Je suis maudite. Quelle illusion, quel orgueil. La malédiction est un mythe. Mais je croyais en être un. Je ne sais plus quelle était l'origine de mon voyage, ni quel en est le but. Tout cela est absurde. On marche, on court, on poursuit des rêves et des fantômes, en vain. Peu importe où nous allons, l'essentiel c'est de savoir où nous sommes, ici et maintenant. Regarde ce peintre. C'est Gulliver. Juste un homme qui a compris que le vrai, le seul voyage est entre ses mains. Il manie les images de la réalité comme il l'entend. Il chuchote des histoires à ses couleurs. Prends ce bleu et il fourmille de nuances et il galope sur le papier. Elle voilà qui m'échappe. Alors, prenons ce rouge. Quelle chaleur, quelle sensualité. Mais le rouge est versatile. Il passe de l'amour à la violence en un trait, difficile de le dompter. Ah, mon jaune, tu es rayonnant, un vrai soleil de printemps. Viens, couche-toi ici, tout près, pour éclairer mes nuits sans sommeil. Mais elles se transforment, mes couleurs. Elles se mélangent et s'épousent comme de jeunes amants. Ah, vermillon, petit être profond et malicieux. Mauve safran et lilas. Soufflez-moi l'inspiration, vous les muses chéries de mon maître. Laissez-moi vous saisir et vous aimer. Fin de l'histoire. Elsa et Andrea trouvent la paix dans la voie de la création. L'apprenti devient maître de sa vie. Le mal a explosé. Et Gulliver Notre héros vous parle. parle. Ça fait un moment que je travaille dans cet atelier. J'aime cet endroit. Ces couleurs ont leur propre musique. Les portes de la mémoire s'ouvrent. Et je laisse entrer mes souvenirs. Ils vont m'accompagner pendant mon travail. Mais avant cela, j'aimerais vous lire un poème que je viens d'écrire. Un jour, le duende
la création, descendit plus grand que l'âme. Ici, sur la terre, le vent taillait des espaces, des mots, et toutes les histoires se firent paisibles devant tant de gloire. D'autres déserts, d'autres vécus, nourriture de la mémoire, viennent à ma rencontre. Et des bras énormes enserrent mes veines, les chairs, les corps. Les souvenirs bondissent. Chevaux sauvages, crapauds de couleur, fil de la voix qui raconte sans peine des histoires affreuses d'êtres déjà morts. Mais aujourd'hui, je tremble sur cette folle plage, sans issue, sans limite. Et soudain, sur le sable, le duende, face à mon visage blanc, muet étonnement, accrochant image sur image, pour continuer vivant face au péril de perdre l'ultime bien que je garde. Mon âme.